bahasa Melayu sebagai bahasa diplomasi. Inisiatif kepimpinan dan mendapat dorongan serta sokongan dari segelintir yang berada di saf hadapan. A few moments later. Perdebatan antara bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia sepertinya masih menjadi misteri yang tak kunjung berakhir. Klaim demi klaim yang dilontarkan oleh profesor-profesor Malaysia, seakan alam Melayu adalah milik Malaysia. Soal bahasa, juga mau dimartabatkan sebagai milik Melayu Malaysia. Lebih-lebih bahasa Indonesia, yang mereka seakan tak sudi menjadi bahasa yang berkembang. Sebagai bangsa yang dimerdekakan oleh Inggris, Malaysia lebih berpihak terhadap Inggris ketimbang kaum Melayunya sendiri. Mereka memilih merendahkan negerinya sendiri daripada berkhianat terhadap penjajah Inggris pada zaman dahulu. Inilah yang diwariskan Inggris kala itu, terhadap kaum Melayu yang mau dimerdekakan oleh penjajah Inggris. Apalagi soal bahasa, di negeri sendiri Malaysia lebih mengutamakan bahasa Inggris daripada bahasanya sendiri, yaitu, bahasa Melayu. Sedangkan bahasa Indonesia diperjuangkan dan dibentuk untuk mencapai kemerdekaan dengan cara berdarah-darah. Inilah klaim yang tak masuk akal oleh profesor Malaysia yang menamai bahasa Indonesia sebagai bahasa Melayu. Dualisme bahasa inilah yang seharusnya dipisahkan antara bahasa Indonesia dan bahasa Melayu Malaysia. Yang pada zaman penjajahan Inggris dan Belanda, sudah membedakan antara bahasa Indonesia dan bahasa Melayu. Lain halnya yang terjadi saat ini. Orang Melayu Malaysia lebih suka berpidato menggunakan bahasa Indonesia. Karena mereka merasa bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu. Inilah yang disebut mencuri bahasa Indonesia yang diklaim sebagai bahasa Melayu. Jadi, seperti apapun mereka, bahasa Indonesia tak akan bisa dibantah sebagai bahasa kesatuan NKRI. Sekarang mari kita dengarkan pidatonya. Bahasa Melayu sebagai bahasa diplomasi. Inisiatif kepimpinan dan mendapat dorongan serta sokongan dari segelintir yang berada di saf hadapan sejak beberapa bulan kebelakangan ini, alhamdulillah, dapat disempurnakan pada hari ini melalui penganjuran simposium pengantarabahasaan bahasa Melayu. Bahasa Melayu sebagai bahasa diplomasi sudah pun terlaksana kerana roh bahasa Melayu sudah pun diantarabangsakan sejak ratusan tahun yang lalu, khususnya sebagai bahasa diplomasi. Persisiran Selat Melaka dan gugusan Nusantara terus berkembang maju, subur dan makmur dengan dinamika dan peradaban bahasa Melayu. Secara sedar, siasah Nusantara bertukar dengan munculnya inisiatif, lobi dan pengaruh segelintir kelas menengah di Eropah yang tidak jemu-jemunya meyakinkan pemilik dana dan institusi istana tentang pentingnya migrasi terancang peradaban barat ke timur jauh. Penggantian sistem siasah juga telah menggantikan tradisi, budaya dan peradaban Nusantara. Bahasa Melayu diganti dengan bahasa penjajah. Kesilapan kita pula, apabila bahasa Melayu diganti dengan bahasa penjajah, kita mengambil sikap berlapang dada dan selesa dengan penggantian tersebut. Orientasi dan sifat diplomasi abad ke-21 adalah diplomasi rentas badan. Sifat dan keperluan diplomasi tradisional yang berteraskan tepak sirih dan tiupan angin timur laut dan angin barat daya kelihatannya menguntungkan bahasa Melayu sebagai bahasa diplomasi. Tidak seperti Amerika atau Eropah atau China, Malaysia tidak memerlukan seorang Columbus atau Magellan atau Cheng Ho untuk meneroka dunia yang tanpa sempadan mempersembahkan watikah Duli Yang Maha Mulia Tuanku. Watikah tersebut telah pun dimaktubkan dalam bahasa Melayu dan terpakai sejak sekian lamanya. Watikah inilah yang mendaulatkan bahasa Melayu di seluruh pelosok dan persada antarabangsa. Tagline watikah pada waktu itu ialah tiada urusan rasmi kerajaan tanpa bahasa Melayu. Untuk mengantarabangsakan bahasa Melayu sama ada bagi tujuan diplomasi atau lebih luas dari itu, kita boleh menggunakan pakai
kaedah sedia ada yang diguna pakai oleh semua negara dalam usaha mengantarabangsakan bahasa ibunda masing-masing. Secara universal, kaedah sedia ada adalah dianggap tahan uji, di mana setiap lapisan penjawat awam dan pemimpin politik wajib menggunakan bahasa ibunda masing-masing dalam setiap urusan rasmi kerajaan. Ini berlaku di negara China, hampir semua di negara Amerika Selatan, Jepun, Korea, Indonesia, Rusia, Perancis, Spanyol dan banyak negara-negara yang selesa menggunakan bahasa ibunda masing-masing. Inilah yang seharusnya dilakukan oleh Malaysia agar bahasa Melayu berkembang di Malaysia. Malaysia haruslah menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa utama di dalam negeri sendiri, supaya bahasa Melayu bisa berkembang dan diterima oleh semua kalangan di Malaysia. Sekian video kali ini, semoga bermanfaat.